Кэргэним ханна да көҥүллээбэт, ханна да ыыппат, тугу да гыммат, өссө миигин поддержкалаабат олох. Тугу эрэ гыныахпын баҕарабын барытын бобон иһэр, тугунан эрэ дьарыктаныахпын баҕарабын вообще сөбүлээбэт. Маннык ситуацияҕа сылдьаҕыт дуу? Абьюзивные отношения диэхпитин сөп эбэтэр зависимые отношения диэххэ сөп. Маннык түгэн баар буоллаҕына консультация ыҥырабын. Онно биһиги совместимость көрүөхпүтүн сөп. Бу эр киһин эйиэхэ хайдах дьайарын быһаарыахха сөп. Хайдах гынан быыһаныаххын сөбүй? Тоҕо диэтэххэ, это нездоровые отношения. Хайдах гынан бэйэҕэр күүс-уох эбинэҥҥин, маннык бу сыһыаны түмүктүүргэр эмиэ араас сүбэлэри, ньымалары ылан көрүөхпүт, туох эйиэхэ ордук көмөлөһөрүн. Онтон инникитин сыһыан тутаргар туох көмөлөһүөн сөбүн, хайдах олоххун тупсарыахха сөбүн игин ырытыахпыт. Оҕолор тустарыгар эрэ олоруохтаахпыт, оҕолор тустарыгар эрэ семьябын харыстыахтаахпын диэн сыыһа санаа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, оҕолор здоровая, хорошая атмосфера оннукка улаатыахтаахтар. Эн кэргэҥҥин кытары куһаҕан сыһыаннаах буоллаххына, ону кинилэр эмиэ көрөн улааталлар буоллаҕа дии. Оннук же инникитин кэргэттэригэр оннук же сыһыаннаһыахтарын сөп, эбэтэр оннук же киһи түбэһиэн сөп. Онон кытаат, эбэһээт, инникин туһугар, бэйэҥ дьолун туһугар толкуйданаҥҥын консультацияҕа суруйтар.